Nyob zoo tag nrho tsoom saib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws na. Hnub no kuv tuaj khawb qos, kuv thiab tus muam thiab kuv tus yawm yij peb tuaj khawb qos na. Cov qos no, cov no yog tias qos nplooj ntse na, nplooj ntse no na yom. Cov qos na, cov peb khawb noob os. Nyob rau pem toj siab no mas no kawg nkaus li thiab lub caij ntuj no lawm. Tej me huab tej cua no mas huab pos ntais xwb mas no kawg nkaus li na. Hnub peb tuaj pub pem laj diam. Kuv coj nej mus xauj tom no. Pom huab kawg nkaus na, tsis li ntawd mas nej yuav pom hais tias nram no mas zoo kawg nkaus li. Peb nyob xiab kawg nkaus saum lub roob lawm mas huab pos niab xwb, tam sim twb muaj li 12 moos lawm mas tseem pom huab li no na tsoom phooj ywg na. No no tas zog li. Kuv ces tam sim di ncauj ces tawg pleb tas li na. Pom huab kawg nkaus li thiab. Nyob rau pem toj siab los peb cov Hmoob khwv noj khwv haus los yeej nyuaj kawg nkaus li thiab. Koj yuav ib qho noj haus los koj yuav tuaj pem tej laj, koj yuav saib ib pluag koj lub plab los koj tuaj pem tej laj xwb. Nyuaj kawg nkaus li kev khwv noj khwv haus nyob nruab liaj nruab teb mas txom nyem kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Tiam sis mas qhov no yog yus lawm ces txawm yuav li cas los yuav tau ua na. No kawg nkaus li na. Huab mas cua mas tuaj vij vwg xwb mas. Peb cov tsheb peb pov nram kev mas xyov ib sim yuav cas mus tau tsev li na. No kawg nkaus li na. Tam sim ces tab tom los ua mov noj thiab nte taws no los mas fab li fab tsis muaj qhov tias zoo ua li na. Tshaib tshaib plab thiab. Peb tuaj khawb tau ib nyuam tav su los nyuam qhuav tau xws li os plaub tog peb tog ntau xwb yom, ib tog no, tog nram no, mus rau ib tog no xwb na. Pom huab kawg nkaus li na. Thaum ub kuv tuaj thauj daim no mas kev mas nce toj li nce toj xwb mas mus plas no nrad mas mus xu ib mas ntxeeg nkaws xwb os. Lub ntuj no ntshe tsaus ntuj los ntshe yuav pom huab niab li no xwb. Yuav mus tag zoo kawg na, tiam sis mas tau koj pob kawg xwb. Yog no kawg nkaus peb yuav txiav cov taws phua no mus rauv na. Pob pob a. Muab txo ib sim qhov ciab. No no li, xov koob thaij mas co li co xwb na. No kawg nkaus li os, raws li qhov nej tab pom yog nej pom kuv mas ntshe nej xav luag kuv xwb. Yeej looj li tus nram no xwb ntag os. Peb cuab tag yog tsis ciaj li, no tau npaum no xya yim txhais tes mus twb no yuav cas ciaj tau. Ua, tsis nco qab xauj cov tes mas yog aiv luaj tas zog li. Pob li pob. Kua muag mas xi laws xwb. No li tiag tsoom phooj ywg, yog tias ntawm no nws kheev yog cov huab yaim tas li kuv thaij nej xauj nram lub hav no thiab saum lub roob mas xiab kawg nkaus na. Me dhau yawm. Tsev liaj tsev teb mas tau. Tsob qos na. Cov thaum ub lawv khawb maj maj ntshe khawb tsis huv. Tav su na, tav su ces tam sim ces peb yuav npab los noj mov. Puas chaw yuav noj mov na. Hello, muab plhws cov av mus xauj qhov twg zoo noj. Mov qab kawg nkaus peb cov mov na. Mov nplem Thaib los yog nplem dab tsi? Cov no mas nplej ntas lov no. Cov no na, yog uas peb ces peb tuaj ces peb yeej npaj nqaij me nqaij ntses tuaj noj ntxuag mov na. Ub, luaj cub tag no xis xov, muaj ncaig tshaj li lawm. No kawg nkaus li tes mas txias tes tag li, ib yam li hais uas tes ces tam sim ces yeej tsis khoom ntsuav na, noj mov ces yeej tsis ntsuav tes li na. Os, muab hnab pem ko, muab hnab pem ko ib sim kub hnyiab os. Noj tsis tag nqaij ntses thiab ces noj peb tug, peb peb leeg xwb ces noj peb tug xwb, ntses loj kawg nkaus li. Tam sim no yog noj mov ces yus muab tus koob thaij, tus ceg koob thaij no pov no ces yus muab xov tooj txawb no nej thiaj xauj peb noj mov lawm. Nqa los xwb, nqa los, nqa los yuav noj mov. Ntxuav tau diav ces noj mov na. Los na, tau los nrog peb noj mov na. Noj mov, noj mov. Nyob zoo kwv tij, hnub no peb noj mov. Noj dhau lawm. Zaum kiag li koj neb na. Ib leeg tus pam thu na. Noj leej tus pam thu. Qab kawg li, no kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Ub, kub kub no. Kaus mom ces yeej tau yeej muab looj li no xwb na. Ntawm no kuv pom lawv ua hauv fim mas thaub tau na. Tshaib tshaib plab 12 moos ntau thiab. Cia li txhua tus nrog peb noj mov ke na. Koj pam thu, muab tus loj rau koj. Cia nej nrog peb noj mov ke na. Muab cov mov ntxuav no yom. Rau hauv lub phaj no. Noj mov na. Pam thu no ntev los lawm, ntev tau. Yog peb puas nram ub mas peb noj thaum tseem tshiab tshiab mas tsis nyoo tawm tawm no. Khav nkauj mas. Khav. Muaj nyiaj mus yuav ib hauv no noj thiab peb caug yom. Ub, nqaij ntses no nqaij ntses kwv tij, cov pam thu no muaj ntsis thiab. Nqaij mas nqaij ntsis tas. Nag hmo peb tuaj, muab ceem nqhis dej thiab. Mus txiv mas txiv tsis noj cov no kiag. Txiv noj cov me, cov daj daj. Txiv noj cov me me, cov loj loj. Cov loj, cov loj muaj nqaij thiab, qab rau hauv siab thiab. Cov thaum peb kawm ntawv, peb foob ib txhua no, cov ntxim qhuav txog hnub twg kawm ntawv tim no peb muab rau phoob, phoob nqa rau phoob poj niam no. Muaj nkaus yuav, muaj yuav, muaj yuav. Thaum peb kawm ntawv muab cov txiv ob yam ob yam, muab xav kav tua peb noj yom. Peb tais mov na. Ua, noj mov rau. Ntxim kua txob kawg nkaus, kua txob. Ntses. Qab kawg nkaus ntxim yog kua txob na. Qab, qab kawg. Tsim hniav tas zog. Qab tiag na. Nqaij ntses loj li loj xwb. Li no xwb na, muaj lus ntxib li no xwb. Kuv noj mov tag ib pliag kuv yuav mus tsev, muaj dab tsi kuv mam li thaij nej sawv daws pom na. Ces li no xwb na, nyob zoo nej na. Li na, tam sim ces los txog ntawm no, puag thaum tab kuv hais rau nej sawv daws hais tias peb nyob rau puag saum lub roob, puag sab roob saud, puag sab roob saud, peb lub roob mas, nyob saum peb lub roob saud na. Ces tam sim peb nqes los txog puag hauv no lawm. Xws li qhov kuv thaij nej tau pom no, qhov no ces tam sim ces tsis pom huab na, mus rau nram lawv tsev. Nyob tim Muas Faj na, tim Muas Faj, Mees Faj no yom. Lub nram lawv lub hu na, lub pas ntses loj tshaj plaws ntawm lub no thiab. Lub nram no yog ib lub lawv lub nyuam qhuav tauv tau peb plaub xyoos no xwb. Ho lub puag tim no na, lub ib txwm nyob kuv loj hlob me, lub tim no lub loj tshaj plaws lub pas no. Yog lub pas loj tshaj plaws lub tim no. Ces peb cov qos ces no na, ob tsheb no thauj los av tag nrho li lawm. Ces tam sim ces yuav rov qab mus khawb ntxiv kom tau ib hnab thiab kom ib leeg thauj ob hnab mus tsev tsim nyog na. Ces tam sim peb mus na, ok. Tej txoj kev no mas thauj nplej ne, thauj cov qos ntawd puag nram tej hav no los xwb na, nce toj kawg nkaus li. Ces tam sim ces peb tsis muaj noob qos ces peb txhob xav noob qos na tsoom phooj ywg na, xab kawg nkaus li. Xav xav hnub no nyob puag pem tej toj roob los xwb mas nim no kawg nkaus li thiab na. Xws li tsob ntoo los xij, kuv yij tias nws yuav ntov tsob ntoo no na, tsob ntoo yuav ntov kom tawv ob tsob no yom, ok. Tej kev muaj qhov twm kawg nkaus na, yog koj taug hnyav koj luab tej qhov twm no mas koj mas los zem kiag xwb. Xws li txoj kev ntawd peb mus no, mus rau nram tsob ntoo qhuav qhuav nram sab tim ko, mus no puag nram tw roob nrad, taug tw roob nrad, ces mus txhuam txoj kev tim no, ces mus txog nram lub qhov nrad ces mus puag nram txoj kev liab plob ntawd puag nram roob ces mus puag tim no na, qhov tsev peb nyob qhov tim no na. Khoom na, khoom xwb nyob peb khoom no ntag. Ces yuav li no xwb na, no ces peb mus khawb qos na, ok.